Dɛŋ Wuɔl. Kä ca ci na ruac bä kɛ kɛn gar kɔn cual kɛ ro̱diɛn i̱ Nuääri. Tin ca thariɛn luɔ̱c ja̱a̱ŋ ca wi̱diɛn kulɛ luɔ̱c kɔn ŋot i̱ cual kɛ ro̱diɛn i̱ Nuääri. Tëëkɛ kɛl mi bä nööŋ kä your attention, just only kɛl kä ruaadɛ. Ku ŋäc yɛ ɣöö yɛn, cia te kui̱ mi kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ wei kiɛ kumɛ mi cɔal i̱ South Sudan mi kui̱ yɛn sääm ni jɛ. But mi tëëkɛ buar mi tɔt mi ca la̱th waŋdun. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci waŋdun kum kɛnɛ lɔcdun bakɔ a la̱r kɛ yɛ. I believe ɣöö yɛn ri̱wdun ŋäc yɛn meaning kä ɣöö wei lɛ ŋu. A dawla kiɛ country meaning dɛ lɛ ŋu. Kuɛ mi ri nɛn bɛ mi la lär ni yɛ ɣöö yɛn mɔ ta̱yɛ mɔ. Kuɛ serve ni interest duŋ ja̱a̱ni. Kuɛ mi ri guiy bɛ. Tämɛ South Sudan ca go̱l inɛ ɛ wi̱i̱. Te Ethiopia thi̱n, te Kenya thi̱n, te Uganda thi̱n, te inɔ. Wä kä Congo. A wänä kä Chad kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Mi ri rɔɔdä thiec yɛn. Kä kɛn wi̱i̱ diaal ɛ a kɔn göl piny tɔ̱. A wee in diɛn dee dee ni ti la members kä community mɔ dee kɛ cɔl ɣöö yɛn bia kɛ kɔn te kɔn kɛ election. Bia wä dhɔrun. Ji̱ dhɔrun tekɛnɛ, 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 cikɛ nɛy ti gɔw kɛ ria buɔl, tekɛnɛ, tekɛnɛ, kɛ nɛy ti kɔn bi wä diël kɛ kɛ yɛn. A wee in diɛn kuɛ mi lar. Kuɛ ji̱n la cɔl rɔɔdu ji̱n dee duŋ dawlɛ. Mi tɛɛ mi jiäk wi̱i̱ mɔ. Kiɛ tɛɛkɛ mi jiäk kä area ca kuany ni dee wei bɛ wä thi̱n. Mi kuany kɛ yɛ kiɛ mi ba yɛ wä. Ba yɛ wä jiö nhiam wei kɛɛliw wä yɛn nɛɛkun tɛɛ mi jiäk thi̱n bia wä thi̱n. Ikɛ ɣöö jɛn bi wä kulɛ tekɛ election. Mi ri carɛ, why? But kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɣöö thilɛ lɔc mi tekɛ yɛ mi bi car. Ba kɔ la̱r yɛ why? A ɣöö yɛn kuɛ a same ni interest ja̱a̱ni. Ja̱ŋ cɛ lar ɣöö tämɛ bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ ben jakä legitimate kui̱diɛn. Ba election yɛn ba wä lät. But yɛn nɛy ti kɔn are willing, yɛn nɛy ti kɔn tekɛ lua̱ŋ kä wee bia ciɛ muɔɔrikun wä nä wiaa gaŋ a wi̱c nɛɛnikun kamɛ lɛɛrä. Wiaa biakä wä nä kɛ ɣöö luäŋ yɛn kɛ ɣöö biakä wä nä anyway. Kɛ ɣöö kuëë lar mi ji̱ ram mi tekä Bentiu mi a jiɔn te mɛ wer kä Bentiu kɛ wee bi wä te election i̱ bi nuäärikum bikɛ wi̱cdiɛn wä gaŋ piny. Kiɛ ba election ba lat kä Bentiu. Ɛ kɔ ɛ language ja̱a̱n kua use. Kɛ ɣöö bi na wee ba election ba lat kä Bentiu. Kɛ Bentiu dee kiɛn bi wä kä election tɔ kä nɛy diaal tekɛ rɛy yiëër. Mi ji̱ raan Pangak the same thing. Mi ji̱ raan Lɔɔkä, for example. A cä luc ruac kɔŋ yo̱o̱ nɛn. Kɛ ɣöö lɔcdɛ thilɛ puɔ̱i. Cɛ thuk cɛ picture Lɔw gaat Lɔɔkä ti kɔn in te kä rɛy ja̱a̱n yɛ kɛ thur, yɛ kɛ thur i̱ ti yɛ kɛn ŋa̱t ɛn i̱ bia wä rɛy cieŋ, rɛy cieŋ in diɛn kuëë mi lar lul rɛy cieŋ in diɛn bi na wä kä election thi̱n. La mi ɛ kööp ɛ cia bi lɛ cop thi̱n la mi ɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn thi̱n in da̱ŋ diɔ̱k mi ɛ Nyirɔl ɛ kɛn ji̱ kɛ tin ya juɔc dɔɔr. Kuɛ la wi̱n i̱ bia election wä la̱th thi̱n ɛ. Buar in tɔt gua̱a̱n tɔt i̱ ci duɔth ba kɔn a la̱r kɛ yɛ. Kɛ ɣöö thil yɛ buar mi ŋäc yɛn anyway. Ku la wee mi riɛ car. Mi riɛ car amäth. Mɔ dee wä lic ni yɛ yɛn gaar nuääri mɔ. A ba yɛ wä jiö ti ɣɔw kɛ election a ba yɛ cɔl kä assembly mi duŋ di̱t mi ce̱tkɛ mi naan. Tämɛ ci ɣɔw tekɛ election. Ja̱ŋ ci ku gɔw in tämɛ kuɔ nuääri mëë la plan ja̱a̱ni one of them mëë dan wä nuääri ba wä dhil juɔc dɔɔr. Now plan mɔ cɛ succeed. Now kɛ yɛn ka nuɔ̱ɔ̱ri te jaw plan ja̱a̱n kä wä bi succeed. Now ɛ time kä wä bi ja̱a̱ŋ ci kuac ji̱ wä in tämɛ. Ku la wä tɛm mi tɔt mi aŋun. Kɔn go̱o̱n election kɔn ja̱a̱ŋ. Wiaa dhɔrun. Wiaa kä area ni kun ya ji̱ kɛ juɔc dɔɔr. Kɛ ɣöö tɛn nɛy ti kɛl kɛɛl nɛn nɛy kɛ ŋot kɛ cop cop. Bia wi̱cdiɛn wä gaŋ piny in dhɔ̱ŋɔ. Kɛ ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ bakɔ election tɔ lɔl lɛt. Kɛ ɣöö thilɛ ji̱ youth. Your youth ɛ ɣöö ba ji̱ ja̱ bi wä kä ciɛ muɔɔr bi ciɛ muɔɔr bikɛ wä nä. Bikɛ wä juɔc dɔɔr cin. Yet ŋot i̱ cɔl rɔɔdu ji̱ raan ɛ pic. Yɛn dhɔl diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Kɛ Dɛn Tuaŋ kɛ Nyadɔw. Ɛmäni Ruth Nyalel. Gɔaa ɣöö kɛnɛ kɔn banɛ kɛ dhil educate. Jɛn cia nɛnɔ. Jɛn buar nɔmɔ. Jɛn plan ja̱ŋ ɛmɛ ku ja̱ŋ ala la̱t nɔmɔ. A jɛn plan ja̱a̱ni mëë ku ja̱ŋ la go̱o̱r nɔmɔ. Now ja̱ŋ bɛ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɛ destroy wän mi cɛ ku succeed. Ciɛ mëë dan lɛn i̱ ya jiö gari. Ca tuur i̱ ga jiö. Bɛ wä Pangak. Bɛ wä rɛy lɔɔkä. Bɛ rɛw nyɔc jiɛn. Ko ca ko ŋic kɔn ɛ county based on plan ja̱a̱ni ɛ county min diɛn ba kɔn target ɔ. Ko cak li̱th. Min wä kä Facebook dee. Kuɔ nuɔ̱ɔ̱r wala pälä duɔ̱ɔ̱r ruëëc kɛ one day. Kuɔ nɛy ti kɔn ci duɔ̱ɔ̱r la pälä ruëëc kɛ one day. Kɛn plan ja̱a̱ni diaal kuɔ nɛy kɛ safe. Of course cieŋ canɛ kɛ liŋ ciakɛ bi liŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɔ jɛn ŋuɔ̱t nuɔ̱ɔ̱r kɛ mi lar jɛ tɛ wec mi cɔal i̱ South Sudan kɛ jɛ mɔ. Ɛ tɛ nɛy ti la kua July 9 kua celebrate kɛn. In case ɣöö mi ci wut ruëëc. Nɛmɛ ɛmɛ ca lɛl ɛ wut cɔal i̱ Lomoro. A ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ca county nikɛ ca kɛ da̱a̱k tɛkɛ county mi friend to the government. Kɛ county mi ci mɔ friend to the government kɛ ɣöö in case ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ la ruec wi̱c mɔ. Ŋäcnɛ yɛ kɔn a kɛ luŋni ɣöö ɛ county min diɛn mi la nhiam ba target kä county min diɛn bi ɛ guɔ̱ɔ̱rä. Now the plan as we speak ɛ Panyijiar County. Ca kɔ la̱r yɛn imɛ lo̱cni kä video ni kɔ. Bɛ tuɔk kä Nathir bɛ wä kä Pangak bɛ wä rɛy Lɔɔkä bɛ wä kä Panyijiar kɛ la̱r kɛ Mayɔm dhɔtu. Muk ɛ wä thuɔk kä Panyijiar Mayɔm kɛnɛ la̱r kɛ next. Whether ji̱ Mayɔm kua Ja̱ŋ support kiɛ ca Ja̱ŋ support, we know these two county after Panyijiar bɛ dhil tuɔɔk kä one of them. Ci yɛn ji̱ Panyijiar liɛŋɛ jɛ gɔaa rɔy ɛmɔ. Cuarɛ guic baŋ nɛmɛ mɛ wäk ɛ yɛm. Cuarɛ guic baŋ. Cuarɛ guic baŋ nɛmɛ ci cop kä yɛn tämɛ. Cuarɛ guic ni ɣöö bia nyuɔ̱th ci mi nɛn ɛ video ni kun ɛ Panyijiar tɛ buɔ̱m thilɛ buɔ̱m mi dee buɔ̱m ɛ te rɛy Lɔɔkä thilɛ bä rɛy mi dee bäl rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bä. Cä lar ɣöö lɔ wä bum kɛ kualɛ lar ta̱a̱ ëë dan ɛ la rɔ rɔ̱diɛn da̱a̱ nyuɔ̱th ɣöö tɛ buɔ̱m ɛ tekɛ. Tɛ din tämɛ dhɔriɛn. Jɛn mi cä ri Panyijiar kuɔn nɛmɛ plan kä Ja̱ŋ. Ci bi ben ni Ja̱ŋ a bɛ ji̱ Panyijiar bɛ kɛ ben ni. No. A kɛn ji̱ Panyijiar ba rɔ näk kɛn kärɔɔdiɛn ciɛ mɛ näk lɔk rɔɔdiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Kuɔn nɛmɛ plan. A jɛn kui̱ lɛ nɛn kuakä lɛ cɔl kä Jubɛ yɛn general Nuɔ̱ɔ̱ri ci na puc. Mi nan mi ɣän ram mi ku tek yɛ mɛ tek lɔcdä mɛ. Ɣöö bä kulɛ nyuur bi wur jäŋä. Bɛ ŋä jiö ji̱n dhɔrun cɛ ku gɔaa kɛ ɣöö yɛn general Nuɔ̱ɔ̱ri luaŋɛ jɛ ɣöö bia Nuɔ̱ɔ̱ri kun bia kɛ nä. Now ɛ during election. Tɛ ti la tuɔɔk election. As we speak. Guunɛ ɛ ɣöö bia ku wä. Ku ram but ɛ ɣöö kam nhial ɔ. Wut ɛ dɔw. Ku luŋ yɛn ɛ ɣöö lät yɛn ɛ kä kɔ kɔn Ja̱a̱ŋ. That's true. Ku la ɣöö lät nɛy kɛ yɛ bakɔ kä record ciemɛ ku nɛy kɛ record. A ɣöö ŋäc nɛy ɛ plan ja̱a̱ni one, two, three, four. Ɛ cäŋ jɛ lɔcdun kum mi nhiam kɛ mi̱eth. Cäŋ jɛ lɔcdun kum mi rɛwdɛ kɛ la ŋäcni ɣöö mi ti guɔ̱ɔ̱r i̱ dɔ̱ŋ tɛɛ mi te ji̱. Ku tekɛ guɔ̱ɔ̱r kä thilɛ ji̱ cieŋ. Kä li̱m ni ji̱n cieŋ mi kua̱k ɛnɛnɛ kä jɛ rɔl ni di̱t kɔn. Wä raan li̱m nhiam jiäŋ mi captain. Gari jɛn ɛ wee kɔn dɔr kɛ 20 something years. Kɛ 50 years. A wee ji̱n wä nuäärä mi general mi duŋ di̱i̱t bi tëëkdu bɛ kula wee kulɛ wä li̱m kä ja̱ŋ mi. Ni ɛn gua̱a̱th tɛ̈r kɛ ko̱r South Sudan thi̱n thilɛ mi ŋäcni jɛ thi̱n. Bi wä nyuur kä muktäbdɛ i̱ li̱ep biɛ tɛm bɛ ka̱m nyin walɛ. Ja̱ŋ ɛmɔ dɔ̱ŋ tɛkɛ, dɔ̱ŋ tɛkɛ Canada ni, dɔ̱ŋ tɛkɛ US. But na kuɔ ci wä cop kä ɛ duŋdiɛn ca moc kɛ muktäb. Ji̱ ram ɛmɛ te ko̱r ɛnɛ. Kuɔ ci racdu kui̱ ci buɔ̱mdu ciɛ kui̱. Bi wä nyuur nhiamdɛ. Kɛ ɣöö kɛn kulɛ tekɛ muktäb ni. Ku duundun la wa̱a̱ wä. Ci mëë la yɛn a li̱m ri tha̱a̱ŋkun bä ŋa̱ckɛ li̱m ɛ gɔaa kä kɛ tumini. Ciɛ buɔ̱r. Ku la ɣöö lär nɛni jɛ yɛ ɛ ɣöö duɔlɛ pan ŋäcnɛ ɛ ɣöö meaning dɛ ɛ lɛ ŋu ŋäc ŋa̱c jɛ kui̱ yiëë. But kɔn ŋäcnɛ ɛ ɣöö ɛn meaning duɔlɛ mëë pan ɛ lɛ ŋu. Ɛŋu go̱o̱r ja̱ŋ ɛ ɣöö bɛ achieve ɔ. But bɛ wi̱dun kuat i̱ teni ɣöö te ɣɔw kɛ mi cɔal i̱ election. Bi cu wee bi rɔɔd yio̱o̱k ɛ mac ba i̱ moc kɛ yio̱w da̱a̱r rɛw ji̱n ku wä. Lo̱cni rɛy lɔɔkä ɛŋa wä nyieny ji̱ rɛy lɔɔkä mɔ. Ɛŋa wä nyieny ji̱ pan gakɔ. Kiɛ ŋa bi wä buɔ̱ɔ̱dɛ thilɛ luaam mi bi wä buɔ̱ɔ̱d kɛ te ɣɔw ɛ Salva Kiir mi ba nyɔɔn no̱o̱ŋ la kuäär. Thilɛ Gawär mi bi buɔ̱ɔ̱d te ɛ Salva Kiir. No. But ba jiök wër ŋa̱ckɛ jɛ ja̱ŋ wä ciɛ wä bia. Tɛkɛ ni wä ri bi buɔ̱ɔ̱d kɛ Salva Kiir. Ŋa̱ckɛ yɛn ɛmɔ. But kɛ wee yɛn ci mi la lar kɛ tok mi cual useful idiot. Ca ci ja̱ŋ ŋa̱c wee yɛn. It's okay a wee ba use. Kuɛ mi wee mi a wee itek election mi wee na thi̱n ɛ election. Mëë dan ɛ nyieny kɔn kɛ jɛ lap ciɛ wee kɔn Junubin mi tek election mi lɛn ɛ Katum ci kɔn la te thi̱n. Lɛl kɔn ci ta̱a̱ kual lɛl rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ. Kä ni ɛn ji̱n bä. Mi kɛ yɛn ni ɛn nɛy ti te kä kumɛ puc. Ɛŋu ci rɛm kɛ rɔɔd cuŋä yɛ. Mi ni ɛn thuɔɔk puc. Ɣöö wi̱i̱ pa̱a̱r kuɔl. Cɔl ɛ kumɛ a i̱ ɣöö. Cɔl ɛ kumɛ i̱ ɛ a i̱ ɣöö. Kɛ kui̱ ɛ meaning dɛ a i̱ ɣöö mëë dan lat kɛn i̱ ɣöö. Wa ɛ cak jɛ thi̱n a i̱ ɣöö luɔtdɛ leŋu. Pa̱a̱r kuɔl kuɔn ɛ dan. Te ni jɛ rɛy hoteli cɛ yɛ ŋäc ɣöö leŋu. Kɛ thilɛ kumɛ mi di cɔl in opposition. Kɛ mi cuŋ rɔ, ni cuŋ rɔ kɛ ɣöö bi wec bi ɣöö ruacrun. Ku pa̱a̱th ji̱ ram mɔ ci rɔ cɔl in opposition. Kɛ ɣän ci lat ni ɣa̱c ɣöö kɛɛliw lat ni pa̱a̱r kulɛ ci rɔ ɛ ci party kulɛ gɔ̱a̱r piny cɛ SPLM dɛ cɛ päl. Ɛ te ɣɔw party mi cɔal in opposition. In opposition kɛnɛ ŋa? Kuɛ la ŋa kuɛ la oppose? Kä mëë dan ɛn a i̱ ɣöö di̱i̱t ɛmɛ kɛɛliw kuɛ oppose ni SPLM. But pa̱a̱r kuɔl kuɛ la ŋa kuɛ oppose? Kuɛ kui̱ mi lätdɛ cɛ ŋäc ni jɛl ɣöö luɔtdɛ liŋu. Kuɛ duŋdɛ mi̱eth bäth. Ku la ɣöö ɛn thil mi di̱t mi latdä. Mi latdä kɛɛl kä ruaadɛ. A ɣöö yɛn general in nuääri. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö min ca cɛ rɛ ram mi la wa tɛ ram mi ca brainwash. Mëë pan duɔlɛ pan wa brainwash ni wi̱cdun. Kɛ ri̱wdun dɔ̱ŋ kui̱ thoŋ li̱ŋ li̱ŋni. Brainwash cɔalɛ di gar kɛ thoŋ nuääri. Ram mi ya brainwash. Ram mi ya wi̱cdɛ ŋa̱r ŋa̱r wala cɔalɛ di, I don't know. Wa brainwash ni yɛ. Ba wi̱cdun wä lɛl ti ɣɔw kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä thil mi ŋäc yɛn. Ba yɛ wä brainwash na kɛ yɛn dee ni bia wä nyuur ɛ guɔ̱m te dee ni ti tekɛ kakni bia wä kɛ yɛn dee ni puc ba cu warɛ nɛn kun bia rɔw ni. Thilɛ thok duël kɛl mi dee bi cɔl ɛn ɛmɛ. Ɛ duɔl ɛ duɔl kɛ Santino Wuɔl pan. Dee Wuɔl pan. Cä ri ni kɛ ruac ɛ bek kɛ wurɛ mɛ raar thilɛ kɛ dee. Ram mi te wi̱cdɛ kɛ ca̱r. Duɔl ɛ pan. Cä ri ni kɛ cieŋ ɛ kam kɛ. Ram mi te wi̱cdɛ kɛ ca̱r. Ram mi te wi̱cdɛ kɛ ca̱r liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n wä ram mi te wi̱cdɛ kɛ ca̱r. Cä ri ni kɛ ŋu. Cä ri ni kɛ cieŋ ɛ kam kɛ warɛgak mɛ raar. Mëë ca ko̱o̱t ti̱ni nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ wäl bäkɛl ca kɛ li̱th. Ca wee te ɣɔw kɛ ko̱o̱t ti̱ni ti friend kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ko̱o̱t ti̱ni ti hostile kɛ ja̱a̱ŋ. Cä ri ni kɛ duɔl ɛ pan ɛ duɔl kɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. A wee bɛ nuɔ̱ɔ̱ri general in nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ jɛn gaar ci raar rɔɔdɛ dee thiec. Bɛ kɛ bi jiɔc yɛn. Yɛn general nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Te mɛ kɔn ja̱a̱ŋ wä nɛy kä election. But ciɛ muɔɔrikun in nuɔ̱ɔ̱ri. Ba kɔ pen wee ba kɔ election da ba kɔ lät kɔn ja̱a̱ŋ. Ku la wee now. Now. Wiakɛ. Ram mi wi̱cdɛ kam nhial bia nään in puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ. Thilɛ. lɛ dee wec kɛɛliw mi dee cɔl kä dee wä jiök thok duëël kɛl yɛn ji̱ thok duëël ɛmɛ. Te mi bi nɛ wä election ɛ wiaa dhorikun ɛŋu ya kun jiök ni dee kɛɛliw. Ɛ ci ku nyuur kɛ yɛn dee nɛmɛ ci nyuur ɛ. Te mi te kɔn kɛ election. Na ba yɛ kuany ni yɛn diaal bia wä. Kuäär rɛy nuɔ̱ɔ̱rä jɛn te riɛk. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä jɛn bi election pen ɔ. Yɛn dee mɛ kɛɛliw ɛ te mɛ banɛ ɣös. Banɛ wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kuäär nuɔ̱ɔ̱r lo̱o̱ election. Okay. That can make a lot of sense. Kɛnɛ it is smart. But no. Wä ya ŋa̱c wä wut jäŋ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi tekä Jubɛ ciɛ ran. Ji̱n ɛ yala. Now. Kɔn ja̱a̱k mi nɛ wä election. Ba ciɛ muɔɔrikun ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ca bi nhɔk wä bi na wä election. Wiakɛ wiakɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rikun. Ciɛ buar. Ku na wä thilɛ buar mi ŋäc yɛn ɛ. Kuɔmɛ dan ca lar nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ buar mi leny dee. Ɛ jɛn ci ku jɔɔy ɛ walɛ. Kuɔ ji̱n ɛ ɣän kɛ luk mi nhɔa nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ. Ro̱o̱ nuɔ̱ɔ̱ri ni mɛ mi nhɔa jɛ thok nuɔ̱ɔ̱r thok ɛ ruac kɛ kɔn ɛ cuali thok naath ɛ tɛ ti gɔw ti gɔw. Tɛ kɛ cal ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. La jiäk yɛ tɛ kɛ riet mi ca lar i̱ wal. Biɛ ji̱ riet ɛmɔ mɛ ci gua̱a̱r ɛ wee bɛɛk ɛmɔ la pɛn ni thi̱n ɛ cup. Na cɛ jɔɔy ɣöö thilɛ buar mi leny dee. Tɛkɛ riet mi yɛ kɔn lar ni mëë la kuëë na kɛn kärɔ̱diɛn. Cäŋ i̱ mi kuɛl a wur Gaa-jaak kiɛ cäŋ i̱ mi kuɛl a wur Gaa-jaak. Kɛ ta̱a̱ na la kuëë kɛ kɔn kɔn Nuääri. Ɛnɔ bi ciɛ kuëë ɛmɛ ciɛ kuëë ya pay bi yiëë walɛ ala kuëë ɛn gɔaa pany. I̱ wa ci wur Gaa-jaak wen ɛnɛ yiec gari. Gatɛ ɣän dee tɛkɛ dee mi cä nɛn ka ciɛ nɛn cɛ rɔ ruk kɛ bi̱i̱ ɣä kuɛ la cuɔ̱ny. Ɛ dee in dee. Gat mi wɛ bi̱i̱ni kɛ mi wɛ kɔ ka̱m raar walɛ. Mi ciɛ wä nɛn pua̱a̱ wi̱i̱ yiër. Biɛ wä nɛn ɛ jɛn Gaa-jiök ɛ Gaa-jiök. Biɛ nɛn ɛ ni Gaa-jiök ɛ Gaa-jiök. Kɛ ta̱a̱ kueeth mëëdan ëë la kueeth kɛ kɔn Nuääri. Ɛ jɛn ni rɛy dee ni kɔn kɔn. Mëë kuk nɛn kuk nyuur ɛ tuɔ̱ŋ ŋun ɛ pan thilɛ ni wee ɛlɔ̱ŋ dee ri̱t. Cɛ ŋäc ni jɛ. Ɛ dɔ̱ŋ ŋäc ni wee dɔ̱ŋ ɛ dee puc. Ɛ? Ban ni walɛ biɛ mi wä riet wä pɛn piny la riet jiäŋ biɛ wä jiɛn ni ɛn gua̱n mi̱eth ɛn gua̱n mi̱eth ɛn gua̱n mi̱eth. Ɛn ci wut ɛ thia̱a̱ŋ kɛ wä bä yio̱w jiɛn ni bä gaatkɛ kakä Nairobi, gaatkɛ kakä Kenya, gaatkɛ kakä Rol Buny, gaatkɛ kakä Uganda. Ɛn ŋu ba camɛ kɛn. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ thilɛ duŋ wec mi carɛ. Cɛ ŋäcni jɛ bɛ ɣöö min kuc gaatkɛ kukɛ lɛ juɔc dɔɔr ɛ lëë ŋu. Biɛ nɛn yɛn ruk kɛ bi̱i̱ cir niɛ kɛ mɛ lar kɛ wur ka jaam mɔ. Mi ciɛ nɛn cɛ yieen kɛ bi̱i̱. La nɛn yɛ gat ɛ jɛn dee dee gat mi wɛ bi̱i̱ni kɛ wä ka̱m raar wälɛ biɛ nɛn ɛ jɛn Gaa-jiök ɛn Gaa-jiök. Ɛ te wecdɛ ni ŋɛk. Jɛn cir ŋɛ dee ni kɔn kɔn tekɛ Jubɛ. Biɛ nɛn cɛ rɔ ru. Biɛ nɛn cɛ rɔ ru. A jɛn in nhak dhɔran in nɛmɛ ga̱a̱r. Kɛ kɔn Nuäär ma ci raan riet la rɔ run mi ci gua̱a̱r wä cop la guic yɛ. Ci nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Thilɛ yɛ dee mi tëëkɛ cäŋ ni kɛn. Ɛ mi̱eth. Ɛ wä baŋä cɔl ta̱a̱ guɔ̱r mi di̱i̱t. Kä thɛm ni ɣöö ji̱n deri a dee i̱ kɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr i̱ bi kɛ wä nä. Kä ganun bita jesh mi la wëë kɛ dee dɔɔr. I don't know mi ci kɛn kulɛ liŋ. Kiɛ ca yɛ kum bä mi̱eth lɔcdiɛn. Fa ɣän mi pay ben ji̱ ram ɔ. Ruac ɛ la̱rä kɛ ŋa̱r kɔn kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn ni dee ni ti kɔn tekä Jubɛ. Ɛ ɣöö kɔn cäŋ bia ben rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ŋäcnɛ ɛ ɣöö ja̱kɛ ni yɛ kɛ ɣöö yɛn thil mi ŋäc yɛn ɛ ŋäcnɛ ɛ ɣöö ciɛ ɣöö tɔ̱ kɛ ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ i̱ te election yɛn bi ɣöö thi̱n. Ɛ fulfillment kä ja̱a̱ŋ kɛ bylaw tëë kɔn ɛ, I mean, kɛ 39 lɔɔkiɛn. Ɛ ɣöö by step ɛmɛ kuany, by step ɛmɛ kuany, by step ɛmɛ kuany. Tɔ ŋäcnɛ yɛ kɔn diaal kuɛ la ɣöö ca kɔn bi nä. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ bi ben ni kɛn ba kɔn nä kɛn ɛ dee ciey yɛ. Ɛ jɛn ɛ nyuɔ̱k i̱ jɛ yiëë pan ci yɛn ɛ na ci yɛn ɛ jiec ci yɛn ɛ jiec Junub. Jɛn ɛ wac cɔɔr rɛy nɛni diaal ba ɣöö single out ci cieŋ ɛ dan ɛ ci wur cual i̱ Lomoro. Ciɛ ji̱ lum rɔ ŋa̱c jɛ wä thilɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋi̱i̱c. Ɛnɔ. Dɔ̱ bi li̱w ɛ ken ro̱l nuäärä dɔ̱ŋ kerɛ ni gɔaa. Wa nuäärä la päl ɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱. Ku la wä kɔn nuäärä ti̱ri. Document ɛ dan jɛnɛn. Mëë lar kɛ wä tɔ̱ kɛ kɔn ti̱ni nuääri. Ti hostile to Ja̱a̱ŋ kɛ kɔn ti̱ni nuääri ti friend to Ja̱a̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱k kä Facebook di biɛ wä ji̱. Cɛ serve there. Ku wä go̱r wä ba public. Ba nɛn kɛ kɛ. Ku wä kuɔn na kɛ luni ti̱ri. Ci nɛ ciek kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Ci nɛ ciek kɛ kɛ. We know who we are. Ŋäcnɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r community lɛ ŋu. Yes, a walɛ ci ɣɔw bɛ te Nuɔ̱ɔ̱ri ti ca la̱th ni min nhiam. Ca la̱th ni dignity dhɔaaran nhiam. That's okay. Ɛ their choice. Ɛ their choice. Ku la wä lär nɛy ni jɛ yɛ yɛn gat kɔn tekä Jubɛ ŋa̱c jɛ te ni tiɛ ji̱n ɣän tämɛ ti la liɛŋ kɛ nyin kɔ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö mëë cual kɛ yɛ pan ba bi jiöni yɛ ɣöö yɛn ji̱ mi̱eth ti yɛn ti thil luɔt ti kɔn Ja̱a̱ŋ kä plan ni kɔk kä tin one, two, three. Tämɛ wänɛ kä election. Ku ŋäcnɛ yɛ ɣöö thil yɛ luɔt mi dɔ̱diɛn mi bia lɛl ɛ now we are lueenɛ kun. Ci nɛ yɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bi wut nuɔ̱ɔ̱r bi wut jiäŋä bɛ wä rɛy dhɔaarun. Wiaa. Ku ŋäcnɛ yɛ ɣöö jɛn tëkdun. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö thilɛ yɛ luɔt, thilɛ yɛ ca̱r kɛ kui̱ wec. Wiaa dhɔrun. Bia nɛɛkun wä nä ram ɛ bi wi̱cdɛ kam nhial ɣɔɔ i̱ lar jɛ thilɛ Ja̱a̱ŋ election. Bi na puɔ̱nydɛ. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bi ben raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ca kɔ lar ni kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuan nɛy ti ŋäc nɛy ŋuak. La nɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n la guiy ɛ wecdiɛn ci kɔn mɛ wä rɛy rikä ciek ɛ ta̱a̱ Nuäärä walɛ. Bi nɛy guiy, bi nɛy guiy wec mɛnɛ yɛ kɔn wä rɛy rikä, wec mɛnɛ society mɛnɛ yɛ kɔn wä rɛy rikä ciek ta̱a̱ te Nuäärä walɛ. But at the end kɛn wi̱i̱ tɔ̱ ci ri̱wdiɛn diaal i̱ ɣöö bi raar rɛy rikä nɛmɛ. Ɛ jɛn cä ri̱th dhɔn Nuäärä. Yɛn gat kɔn tekä Jubɛ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö riɛk Nuäärä nɛmɛ kɛ yɛn. Kä ŋäcnɛ yɛ ɣöö Nuäärä bi raar rɛy rikä nɛmɛ. Kä ŋäcnɛ yɛ gɔaa bä ɣöö yɛn panykun. Ku ɣöö history ciɛ jɛn. Ala ɣöö ci mi la raan a lar ɣöö gat dee ruun dee ɣöö tënɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö ciɛ jɛn diɛɛr kɛ yɛmɔ. Ku thilɛ gaatkun ti bi ruëë rɛy Nuäärä mi naan. Thilɛ gaatkun ti bi te rɛy Nuäärä mi naan. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ riaw dɔɔr. Yes, cɛ tuɔɔk wi̱i̱ni ti ŋuan nɔmɔ. Mɛ nɛn yɛn ɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ni nɛmɛ. A cäŋ mɛ cɛ bä gɔaa. Mëë dan tok gat nɛn ti ce̱tkɛ yɛ. Nɛy dee kɔn ila yɛn kɛ kä thi̱ji̱n ba la rɛy bo̱o̱dä kiɛ bikɛ wä dɔɔr in thɔ̱ŋɔ. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn bi wä jiɛ ciɛ mëë ca nɛy ti bä jiɛ kɔn nɛy ti kɔn ŋäc ni history. Ba kä wä nääk kɛn yala ba criminal kiɛn kɔ̱kiɛn nyɔk ciöl bia, bia, bia. Gaat diëëli kɛn i̱ duɔ̱k kä England. Gaat diëëli kɛn i̱ duɔ̱k kä Scott. Gaat diëëli tëë ka̱n wi̱i̱kiɛn kak kuak. Ɛ kɛn i̱ duɔ̱k kä Sweden. Ɛ kɛn i̱ duɔ̱k wi̱i̱ni kɛ wa̱i̱ni tëë wat. Kɛn i̱ duɔ̱k kä Germany. Lakin gaat na nath tëë kɔn. Ɛ kɛn ji̱ wä dɔr itɔ. Cäŋ ya wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn cäŋ ya ɣä la wä puɔm. Ku la wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ thuɔ̱ɔ̱. Thilɛ wec mi dɔ̱diɛn ba nyɔk puɔ̱m mi ciemɛ ba ca America bi jiɛ gaat nath nath tëë kɔn, ca Australia ca wä jiɛ gaat nath nath tëë kɔn. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba nyɔk jiɛ gaatkun. But wec Nuäärä bi raar rɛy ri kɛn ɛmɔ. Lär nɛni jɛ yɛ duɔlɛ pan cɛ ni kɛ ruac yɛ jiök kɛ lum rɔ. Ɛma kuec lueeth wërɛ wälä wälä riɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nuääri. Tɛ Nuääri ti jiɛ, tɛ kɛ kɔn ti ni ti jiɛ, kä tɛ kɛ kɔn ti ni ti gɔw. A jɛn cärkɛ duɔl ɛ lɛl kɛ pan ɛ Santino Wuɔl. Kɛ ɣöö yɛn Dɛŋ Wuɔl. Kɛ ɣöö wi̱cdun, thilɛ mi te thi̱n, te ni mi̱eth thi̱n, cia bi nɛn. But kɔn nɛy ti kɔn te wi̱cda, ba kɔn nɛn. But Nuäär ɛ kɛn. Nuäär tɛ riɛk, yes. But Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Bi jiäätdɛ kula mëë ci rɛy ca lar ɛ Ŋundɛŋ. Ram mi a guic jɛ nä ɣöö riɛk mɛ riɛk Riek Machar. Riɛk mɛ riɛk Galuk. Riɛk mɛ riɛk Dɛn Tuaŋ i̱ ŋu ruac jɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Riɛk mɛ riɛk Nyandɔw. Ɛ jɛn ram bi jiäätdɛ wä jiäärun. Ɛ jɛn ram bi jiäätdɛ wä jiäärun. Wec Nuäär nɛmɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Camɛ kɛ yio̱w. Na jɛn dhɔt Nuäärä. Kuɛ a ciɛ mi dhɔn nuɔrä. Lakin wec nuɔrä bɛ bɛ raar. Bɛ bɛ raar rɛy ri känɛ mɛ. Yɛn nɛy ri kɔ̱kiɛn. Cäŋ cia ŋa̱c. Wä dhɔran cɛ da̱k. Banɛ lɔcdan dhil päl piny. Kɛ ɣöö tɛkɛ riet mi gɔaa mi ca lar a luk juaak cäŋ mɛ cɛ wä munɔ. A ɣöö wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ nation. Bi ɛ ɣɔn a ɣöö bi ɛ destroy. But wec nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ ɛ nation. Good example jɛn ɛn. Guɛy bul ɛ di̱t ɛ ca puɔ̱r ɛ Gambɛlɛ. Kiɛ wi̱ni mëë cä thur ni kɛ nɛn. Mɛrɛ dep kɛ guiy ɛn. Yäŋ mɛ cäŋ kɛ nɛy ti te kä refugee kiɛ cäŋ kɛ nɛy ti te. Mi riɛ guiy mi nan. Cu Bo̱o̱r Cär ben inɛ. Ci Ciɛ Nyal yɛ ben inɛ. Ci Ciɛ Yɔl ben inɛ. Kɛ Ciɛ Yɔl ɛn i̱ kɛn cual kɛ nɛy diaal. Tɛɛdi ɛn i̱ Ciɛ nɛn mi nan ɛ nation kärɔadɛ. Ɛ cäŋ Ciɛ ku tim rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mi nan. Ɛ cäŋ Ciɛ ku tim rɛy nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thil nuɔ̱ɔ̱r mi ŋot tëëkä. Mi riɛk guiy bul ɛ ya puɔ̱n ɛ Gambɛl. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nation mi nan. Mi naan derɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä derɛ lɔ dieth. Ɛ bɛ dieth. Ɛ bɛ nyɔk no̱o̱ŋ in nhial. Ɛ bi wec nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ala wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cäŋ ci nuɔ̱ɔ̱r kä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw naan ni kä Bentiu bɛ bi yuan ni rul ka guaŋ ɛ cäŋ ciɛ ku tim. Mi nani ci nɛn kä Gambɛlɛ ɛ ci ben ɛ bä kɛ tuɔ̱ŋ. La bɛ kɛ cieŋä bɛ ben la cieŋä bɛ ben la cieŋä. Mi nan bä kä ruaadɛ derɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä derɛ lɔ dieth run a ba wec nuɔ̱ɔ̱rä nyɔk ciöl i̱ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn ɛ di kɛ tekä Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɔ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa ruac ɛmɔ. Liɛŋɛ jɛ ni gɔaa ruac ɛmɔ. Dee yɛn ɛ timɛ ɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä mi nan. Dee ɣɔw thil mi cuali Lɔw. Dee ɣɔw thil mi cuali Jikäny in gua̱a̱r. Dee ɣɔw thil mi cuali Gawar. Ga, whatever. Amäni Bentiu. But ci Mundɛŋ a lar inɛ. Cɛ wee gaat kä bakɛ naŋ leet bäkɛ guɔ̱ɔ̱r. Bakɛ naŋ a ro̱l may. Lakin bäkɛ guɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Bikɛ wä dɔri, bia kɛ juɔc dɔri, kɛ tɔ̱ li̱wä kä Libya, kɛ tɔ̱ li̱wä kä Europe, kɛ tɔ̱ li̱wä kä America. Gaat tëë ca bi dieth kä America, thukɛ, li̱wkɛ kä Australia. Lakin Nuɔ̱ɔ̱r ɛ nation. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ li̱w. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ tëk. Nuɔ̱ɔ̱r biɛ nä ji̱n ja̱ŋ. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn mi kui̱ ŋɔa, ciɛ mëë nɛɛnɛ Patul Kɔŋ ruacɛ. Nɛɛnɛ Gatketor ciɛ. Ciɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan. Dɔ̱ŋ ciaŋä nɛn cä gɔ̱a̱r panɛ jɛ. Tëëkɛ family dhɔaara. Nɛmɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t. Nɛy da̱ŋ bäŋuan. Ti family kɛl yuɔk inä. Cuɔ gaatkiɛn da̱ŋ bäkɛl. I mean, gaat da̱ŋ bäkɛl tëë ca naŋ tekɛ gaat thi̱n. Ca kɛ nä, ca gaatkiɛn ca kɛ naŋ. Guess what? Ɣän Gatluak ɛmɛ, mɛ lɛl ɛ ruac kɛ kui̱diɛn ɛ. Dho̱o̱lɛ kukɛ lɛ wä lor, okay, dɔ̱ŋ ɛ dämaar kɛ ta̱a̱ cin. Lakin ɛn family puɔ̱nydɛ mëë kualɛ nä. Kɛ ciɛ mani Gatketor ciɛ, kɛ ta̱a̱ cin. Gatketor ciɛ ɛn ku laŋ kɛn lɛ cua̱th, i̱ kɛ ɣöö i̱ ro̱l ciɛ läŋ. Nɛy tëë liŋ yɛn ɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan tëë wanä family, ɛ family dɛ, ɛn Gatketor ciɛ puɔ̱nydɛ. Duŋ mi ram mi te lɔcdɛ yiëë. Ɛ family dɛ, kɛnɛ ciɛ family dɛ la family Gatke. But kɛ kɛn ciɛ dhɔaarä mɔ ciɛ mi la cual kɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ ciɛ ŋä. Ŋäcni ɣöö lätdɛ ni jɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri ni. But ɛ family, ɛ one of the family dɛ, mi luu̱ mi la̱t kɛ Gatketor ciɛ, ɛ kɛnɛ ca bi nyɛ, ɛ jepɛ. Duŋ mi ram mi ŋäc ŋɔ derɛ ŋa̱c ɣöö family mɔ li̱wä kɛ ciötdɛ. Nɛy da̱ŋ bäŋuan diaal li̱wä thuɔ̱k in diaal. Family nɔ thil mi biɛ nyuɔ̱th ɛ li̱w ɛ li̱w. Mäni cɔ nyaadɛ wurɛ mɛ, ɛ jɛn ram mi kula bäŋuan yɛn, cɔ nyaadɛ wurɛ mɛ, kula dho̱l piecda, raan yɛn ɛ Gatketor ciɛ. Kɛ ɣöö cakɛ bi juɔc dɔr kä Laŋken ci dho̱l cɛ ɣɔ̱k nööŋ Kiir. Cɛ kulɛ wee wɛɛkɛ i̱ wee na lor ko̱n ɛ jɛn cieŋ ya däär. Ca bä nööŋ kɛ diaal. Kɛ ciɛ mani Gatketor ciɛ. Kɛ ta̱a̱ cim. Jɛn kula ni wec. Jɛn i̱ tɛɛ guɔ̱ɔ̱r wɛ kä Jubɛ. Guɔ̱ɔ̱r ŋukä. Kɛ ɣän wec nuɔ̱ɔ̱ri. Message mɛ lar jɛ kɛ tin cual kɛ ro̱diɛn general tin kual ciɛ mɛ ja̱ŋ kä Jubɛ. Ti kual jiö ci yɛn ɛna kɛ ɣöö ba yɛ wä jiö rɛy nɛni cärkɛ politician ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ba yɛ wä jiö rɛy dee ni kɛɛliw kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö ta̱yɛ gua̱a̱mɛ kɛ mi̱eth. But now bia wä kä nɛɛkun kɔn ja̱a̱ŋ te nɛy kɛ election. But we are rɛy dhuaarun kaalɛ ni̱l kɛɛliw. Kɛ yɛn ci yɛn ɛna. Luaŋ ni näk na bia wä kɔn ja̱a̱ŋ te nɛy kɛ election. Kɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi diɛn bi wä kä election. Kä jɛn wä ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri ni bia ca destroy. But kɛ wä thil mi ŋi̱c kɛn bakɛ jiök wiaa cärkɛ politician nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ ɛ dan wä warɛgak ɛmɛ gɔ̱r ni waandiɛn ɛ politician. Mi ciek kɛ mi cual i̱ Lumero dho̱l kuec Jubɛ. Cuɔ warɛgak mi ciek ni mɛ cuɔ gɔ̱r ni waandiɛn. Ni waandiɛn cuɔ warɛgak mɛ cuɔ gɔ̱r. Kä kɛn kɛ politician kä Jubɛ. Ɛ ba ko̱o̱t ni kun ba kɛ ɛ jɛn cärkɛ mɛ ya lät kä gari pan. Cual kɛ ro̱diɛn i̱ ɛ general i̱ wei. I̱ kɛ general i̱ ti la nyin wei kä cuɔ kɛ wä jiɔr ɛ general i̱ diaal. Wiaa kä cie muɔɔrikun kɛ wä kɔn ja̱a̱ŋ wä nɛy kä election bia cie muɔɔrikun bia kä wä ni. Ku ram biɛ lo̱k ɣɔɔ i̱ bi ja̱ŋ ti election i̱ ba Salva Kiir nyɔk nööŋ la kuäärä Salva Kiir mi li̱w ni jɛn. Ku America guic yɛn ta̱a̱ ɛ kulɛ ɛ ruac kɛ jɛ pan kɛ wur cual i̱ jɛp ɛ päl ɛ ŋuak ruëëc. Dual nuɔ̱ɔ̱ri nɛ lath ni nuɔ̱ɔ̱ri nɛ kä Jubɛ. Ram mi naan ku la election diɛn. Ram mi ci cuɔ̱ŋ luäŋ. Ram mi tekɛ diaper. Ku la election ɛ lɛ ŋut wi̱i̱dɛ mɔ. But wut nuäärä ɛ jɛn ɛ bä wä bä cie ma̱a̱ri wä nä i̱ kɛ ɣöö tekɛ Salva Kiir mi ba lɛn i̱ nyɔn i̱ käm kuäär. Mi bi tekä Jubɛ i̱ kɛ ɣöö ɣän dɔ̱ŋ bɛ ŋä ku la moc yio̱w da̱a̱r rɛw. Bä ga̱a̱k kä ti kɔn tekä Nairobi tin tekä Uganda bä ku la ja̱a̱k kä yio̱w da̱a̱r yio̱w ti la yio̱w dhuaarun. Nuäärä kɛn mi ji̱ ram pay ben la̱r ni jɛ kɛ ɣöö cäŋ kui̱ yɛn ɛ. Ɛ mi la̱t kɛ kä yɛ ŋäcnɛ yɛ kɔn riel nuääri. Nuäärä kɛl yɛn nuääri bia tekɛ mal. Last dɔ̱ŋ tɛk ram tekɛ United States. Ɛ jɛ riɛk ɛnɔ cianɛ nɔ. Kä jɛn kunɛ ilɛ lar ɣöö a tɛt malɛ. Ɛ jɛn kunɛ ilɛ lar ɣöö yɛn bia kɔn kueny kuäär mi gɔaa. Ku min däk dhɔn nuäärä ɛ duŋ kua̱r mi jiääk. Ci mɛ ku kɔn in tämɛ kɔn nuääri ci kɔn dak kɛ general, ci kɔn dak kɛ politician. Ci rɛ tup kä Jubɛ kä ŋa̱t däk dhɔn nuäärä kɛ kɛn ku kɛ kua̱r ti jiɛ. Ɛ jɛn kunɛ ilɛ lar jɛ ɣöö yɛn ji̱ US. Kuenyɛ kɔn kuäär mi gɔaa gari. Ram mi ci bi wä kä Jubɛ run. Ram mi ci bi wä. Ku ɣän kɛ luk ɣän ram la thuɔ̱k. Ram mi ci bi wä kä Jubɛ kɛ ɣöö bɛ guɔ̱r wä go̱r kä Gatwec Duel. Ram mi ci bi wä kä Jubɛ i̱ bɛ guɔ̱r wä go̱r kä Wuɔth Ma̱a̱c. Mi ci dhɔn nuäärä cɛ nä. Ram mi ci bi wä kä Jubɛ run i̱ bɛ wä kä Riek Machar i̱ kɛ ɣöö Riek Machar i̱ nhakɛ ni jɛ nuääri i̱ ɣän i̱ bɛ rɔɔdɛ wä go̱r guɔ̱r kä jɛ. No. Ram mi wanɛ wä kuany. Canɛ dhɔran canɛ nyɔ destroy. Go̱o̱r kɔn ni ram mi bi Riek Machar, bi Gatluak, bi Gatwec Duel, bi ŋa bɛ bi nyuur nhiamdɛ. Ku ram mɔ jɛ la kuäär, ku kuäär community, ku kɔn diaal bä kɔn community mi cual i̱ Nuäär. Ram mɔ mi bi Riek Machar bɛ guŋ ni nhiamdɛ jɛ ram mi go̱o̱r kɔn ni jɛ la kuäär. Kuäär di̱t ni Nuäär kä Riek Machar, di̱t ni Nuäär kä Gatluak, di̱t ni Nuäär kä ji̱. Ram mɔ mi wanɛ wä kuany ɛ jɛn bi dhɔran bɛ te mal. Jɛn kunɛ yɛl ɛ jiö yɛn ji̱ US. Nɛmɛ can gari. Nɛmɛ candan. Nɛmɛ candan. Mi wanɛ US wä kueny kuäär mi gɔaa. Bɛ rɔ wä nyɔk tuɔɔk kä Canada. Bɛ rɔ wä nyɔk tuɔɔk kä United States. Bɛ cua wä dee wä rɛy Nuääri gari. Cuarɛ kɔn lɛ ni nyɔk kueny kuäär mi bi go̱o̱ri guɔ̱r kä politician ni. Kä tɛkɛ guɔ̱r ɛ di̱i̱t ɛmɛ mi cual i̱ kuäär weyɛ. Ciɛ mëë ca lɛt ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk. Ɛ cäŋ ni ɛn jɛn. Tɛɛ mi ka̱n kulɛ lar kä bä lar ɛ tämɛ. Cäŋ ni ɛn jɛn ɛ tämɛ. Dee dual ɛlɔ̱ŋ kɛ ram mi kua support ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk. Kä yɛn gar US. Kuäär nɛmɛ gar ci, Kɛ ɣöö kɔn go̱rɛ ɣöö banɛ tua̱ŋ. Ci mi la wa ci kiɛli cɛ tua̱ŋ bar. I don't know mɛ ci tuɔɔk bar. I don't know. Kui̱ jɛ ɣöö ŋu ci kiɛl mɛ ciɛ tɔ̱ŋ rɛy bar. A jɛn dee ciɛ riɛk kɛ kɔn Nuääri. Ram mi ciek kɛ ga̱a̱c cop.